Boina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalungkham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu holin lang, leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalungkham banna dingin. Lungdei lhagam te lenna mun, lhungthei lou ka dipdam e lhandampu. Neisil thengin lhagaovin neipuijin, Lal nunnem gam hoi chu ka ngai nge. Isei thei hi ana hijongle, hitobang, inampiu ngailu, chule organization ngailu, mi khat chu ahi ti chu kahin phondoh tha ahi. Ama hi hiche Tribe Council ho dinmun recognition issue a dinga hi Delhi chan geiya kana chepi uva. Hitobanga chu thuseina muna jong, Delhi a jong aman. Ama hi Kolpal them ahin. Aman speech eilah peh uva, ta chu khatvei Delhi a strike ana kibolsa ding ahi. Hichan geiya chu adeina, seitheina, boltheina, kiphat lamlam le nei langa thu umlouva. Hilai jeng a sum le pai jeng a umlouva, ta chu akilou kho kuma, tun um tapon, ama MP hilaiya kana kalson khom da. Ingti hebanga, neina vailhahna, tuna hi kahin dinpi ahin, damsel in nang, ana chen nang, nangma nana masat mai ding tin, hiche Pathen program ahi. Nacha nanaote, insung mite, namsung mite hon jong, nadinna hi, kajo thei top chan uva kahin jui diuva, kavailhahna hi, damsel tan. 12 le akim tah le program a itahdoh pa hung kipan ding ahin. Hiche hung kipan teng chule program a jaolou hi hung kijep theilou ding ahi jeh a chu phat kihong masa ahi. U le naote ho asei nom um nalai jongle kiphat lam lou hela, ihung dindoh uva ihoulim thei u ahin. Ahoulim ding ahung um talou ahile, Lakhongbul lang hon la nan lhen uva isah diu hin tin, ahoulim nom um le akihong nalai e. Meivom kaina khel a, ahsi kaina chungpeh a khu, aum e ka in nom. Khutna sah lou van in u. Ka in ding gotsa o. Khutna sah lou van in nom chu. beina. Kamui kalung kipah in ken. Chung khovah in nom chu. Khutna sah lou van in nom chu. Chonset genthei lungdon hesoh. Lhangtin le sol tange. Kaltou tange vantun sot in. Jesu chenna a chu. Khutna sah lou van in nom chu. Kabol kham kham chu hilai jong khatvei kana vil uvin. Pate lah a ama ding ti um behseh talou, tam talou ahin. Tunin aman lai u le ti chu lunggel ahin. Pathen program ahi jeh chun, aman jong Pathen tepi nikho lhing hitan tin, ngailut vetsahna in inpi hon pon khat ti chu kabol thei sun tante. Pu Haokhothang Baite, opse dingin hung kalson uvin hilou hi, kana le, phat mantam tah eipeh upa Pathen thangvahna kahin pe masapen ahi. Program iti phat diu, Pu Haokhothang Baite kum 87 lungdamsa vuiliamna kin gon. Anikho hile, nisim 8 lha, lha 12, kum 2025, aphat sun pung 12 le akhim ahin. Hichea hin, jingkah chun keiho chun 11 lah ding dana kana sei uva ahile, upate ho Moreh langa hung ding aume ti jeh chun phat hi chomkhat kana suhvai gei ule. Hinla tun mapat thei ding hung um tan, amaho jong chu hung lungkim khat hitan tin, hia chu phat hi hung kim a chu hung voh chon hi ti chu kan phondoh hi tin. Hi program u hin sim lhang kati, phat vop ding Pa Lethang kei kahin, phat patna taona mang ding Pa Holkholun, ama jong kihousa nam khan lang, chujoule houlimna Pute phat hung hin tin, ajole khotol inpi, ajole khotol houbung, aban le KCC Manipur Synod hin tin, ajole insung mite phat hin lodom in tin, ama le lhahdohna le vuiliamna kin Pastor Thenkhojang Haokip, local pastor, N Molhoi, KCC Church a local pastor, ama in aman ding ahin, ahinkho thusim lah chom hile, a program a chun akijih soh tan, imu soh diu ginchat umin, hin sim lhah da tan kating. I program u chu che lhah nang di jo na ngaito tau hitin tun, phat patna taona mang dingin Pa Holkholun ana kou te. Taote. Ngailutna um jing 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 ka Pa Pathen ka hou lai u, Pakai. Tujan phat in ka pu in in dalhahna chung uva, hiche lai mun le Pa Thongmang in mun nge ahin vuiliamna program te ho committee langa konin ahung kisemin ahung kiphongdoh tan. Aja soh kei uvin Pakai Pathen. Ka program sung sese uva nangman nei umpi diuvin masang na ka panpina ka thum in ahi. Minchung ho conductor ahin, phat mang ding ho jouse Pakai, boina umlou keiya, kisumona umlou keiya, ahi bang tah a chalha a, ka program u hi kitup keicha kachai theina diu le, adehset a ka pastor pa jong Pakai, mun danga nangman nana umpi a, nana manchah bang tuni phat neimanchah pi kit diuvin jong nakoma kahung taovin ahi. Keima bol theina hilouva nangma lungsetna vanga ijakai kachai theina diuvin, nangma khut a hung kivopsah in Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Phat pat taona mangchai tauvin chun houlimna pute, phat ni kit pai u ti. Kipa ume. Chini man ni hijongle, Pathen in eipanpi uva, thi up thei a, itu icha, thi amang lim bol thei a eikoi u. Pau Pathen jal in, pa thu kahin phong in ahi. Tunia hi, hilai a hi kei houlim ding jong kahipon. Hijongle, ahoulim ding te, insung khat chu kahi cheh uvin hijongle, ahichat chu ka u te ho, Jamkholet chate, tute, Namihan haosa te hi diu ahi. Amaho la Kolgam boi jeh in, in a jong umlou, gamnoi thingnoi lah a kisel a, hoilai a kium le kihing thei dem ta, lungdong a um te, um lai tah ahi tah jeh chun langa aumsa keiho in ngen siu ahi. Kipa um kasan, ipi jongle, tunia kahoulimna ding ahin, ka u Haokhothang hi, ajo a lamkai masa ho, ahoulim masa ho nasei ma bangin, mi gunchu, pasal pha, pasal tahtah, gamlen lai thun kisei nang le, sahang maiya, vompi humpi maiya kinlou pa, ti ding dan ahi, ahi. Hichun thu le la ahilou le, ipi jouse, ama hi, son um mi khat kineppi um tah mi ana hin. MDC jong time ni, time thum ana kai in Chandel District langa, mipi dinga jalamkai khat chu ana hi jing mi ahin. Mi phachom tah ahin. Langkhat a kagel a le itcha um mama jing pa ahi kit in ahi. Ama chungchang thua chun, keiho pen le kon thudol a chun nupa tucha hina dol a kasei nom chu, ahichat pa, ahoulim ding pa, tunia alung chunga houlim ding pa hi Letkholal hiding ahin, sakeng khai ding, ipute ipate kivaihom dan thupeh dungjuia chu, asakeng khai ding pa chat chu hung thei talou jeh a, keiho a upa teu kiti tante, Maojang te, Namiang te dinga chu Maojang te hi akon louna teu kahi kit uvin. Keihon mo kan pouva, pon, sakeng khai jong kin kan bol uva, pute houlimna kin ding jong chu, kan sei uva hin. Tunia ka houlimna hi akei hiti hijongle, tute hon nageldoh ding u chu ka pute, Namihan te, Letkholal insung in ijakai mo eipohpi uvin, bol dinga lom jouse eibolpi nauve tia chu nagel lhah diu ve kahin tep nom ahi. Haokhothang hi ka it mama jingin, ningkum chun hoilai a um ijat a ka hol lele le, Haopu ka chapan aumna eihilin, amo chichi le, aman jong mun ta jong eihil doh lou, kamo chichi le kaga hol doh in. Hiche nia chun ahoulim in, dong hoiya, kathi ni le hin nang houlim a chun phapen na ta itin. Hichun iman jong kana gel pon, alangkhat a sei ding chun, tutah a, tu a bailam tah a thi dingin jong katahsan pon. Kana geldoh hi. Hichun, tu Tuni hin ginchat louvin ama sei banga hung kipei pei in ahile, athi nia along chunga houlim dingin nupate pat kahung jong kha in, ama jong akam lhum tabang ma ahi mai in tin, tunia kahin seinom, ama long chungchang a hin, ama hi apute ho, apate hon ana sin thei tah mi ahi kit in ahin. Mi phachom tah ahilou le, mi thungai tah, hou khothang a um lou ahile, kibol da tante, kisei da tante tia, apute hon ana hom tho, tupa khat chu ana hi kit e, ahi, ama hi, mi sei ngai, pute ja thim, nupa, pipu, ngai khoh mi, hi kit jong ana hi in ahi. Tuni hin sei ding, ama long chungchang thu a sei ding tamtah ima jong kanei pon, ahinla, thi ni ahi hin sei ding jong alhom in, kipa ni hin la sei ding tam ding ahin, thi ni ahi in, along chungchang thu a sei ding tamtah jong kanei pon, ipi jongle, kipa um tah chu, u le nao, sopi sanggam anja hin sei hon, tulai a gal le tol jeh a genthei hesoh tah a, hoilanga koi um a, hoiya ipi um am ti jong na kihe thei lou khop hila, genthei lai tah a, aman insung adalhah ho hi kangaito le, atute ho dingin jong kalung ahepi mama in, hichun ipi ta jongle, thina kiti hi ahin phat ni le koima na kham thei lou, atup thei lou thina ahitah jeh chun, alona jeng pon, nalungmon ding hin nei intin, pa thi intin, chapa mipa hin tin, apu thi intin, achapa mipa hin tin, apa thi intin, aban bana chu, hitia hi Pathen in eisem nau dola chu che che jeng ding ihiu ahin, tute ho jong nalung neo lou ding u, phatah a, kan ting nom khat u chu hin tin chun, tunin kasung peng u, insung khat cheh kei jongle, kasung peng u, napa uvin neidalhah uva ahitan, hichun aman neidalhah uvin lang jongle, ikikah uva, tute ho, napute ho, nagelkhoh nau ahilou le, nasuhmil lou diu, nahin gelkhoh jing ding u, napute hi mi lhasam te kahiu ahin, kalhahsam ho, nahin hetthem uva khonung jongle, hoitah a, upa khanglai banga, hoitia, iti kisei dam, ikilungset uva, ikingailut jing diu hi, kan tipna nom khat u chu hi kit ahin, ipi ta jongle tunin, ichat tah, pasal phatah a kinei, kho le veng, ahilou le chi le nam a dinga, insunga dinga, ichat um mama, Houkhotang hi ka it mama jingin, ki it lheh jongle, tuni hin ama hi che ding ahitah jeh in, ipi jongle, damsel le boina umlou a insung mite hon ikoidoh theinau chunga, kipa um mama kasa in, hichun tunin tampi houlim ding kagot le, sei ding tamtah um in kakiloikhom nauva ahilou le kei ama toh ana kihaloi mi mama khat kahi in, kaneo uva pen kiti dam, ama Maojang a LP school a ahung kai lai a pat a LP school chan ana kaikhom kana hiuva hin kakihat, kana hetthem mama kiti dam, Houkhotang hi, Thongkholun pa hi, aphat jong aset jong ijakai jouse na kihetthem mama kahin, kahe mama jingin, MDC, MLA an tet lai, MLA tet lai ho jinga jong ama hi, itam munpi um tah le kitahsan to tah a, ichan ham geiya na kitong khom ahin, kangaito le kho kasa mama jingin, ka it lheh jingin, ahinla leiset chunga ahitah jeh in ama jong dam jongle chu ho bol thei ding jong ahitapon, a upa lang ahen lang ahitah jeh in, tehse lang ahitauvin aphat mong mong chu kichai mong mong dinmun hitau ahi jeh in ipi jongle. Tuni hin leiset hinkho amang chai tan, damsel a, Tute hon napao nalingdol uva, ahilou le phatah a navui theina ho chunga, nangho chunga kipa thu veve in kahin seiyin, chun tunin sei ding tamtah um jongle, ama lung chungchang thu a kahoulimna, pute hon kabol u hi, tunia hi keihon kabol diu hiche jongle, Letkholal bol ding kabolpeh u ahin, Letkholal in eibolpeh ahi tia nagel lhah diuva jong kahin tipna nom chu hichan chu hintin, tunia ka upa lung chungchang thu a kahoulimna hichan chu tante, kakipah e. Puten kilom tah a phat eiman chaipeh jeh uvin, ama chunga kipa thu kahin seiyin, tuna bana Khotol Inpi phat mang dingin phat kahin pe. Kei dinga ka u, Houkhothang Baite, ama lungdamsa William na kina ha. Hiche insunga dinga ipute ahilou le kei dinga jong pute, pate, chule sopi u le nao, chule lamkai, chule khopna chom chom a lamkai ho jong nahi diu tahsan in, chapon chate uvin, an Molhoi Khotol Inpi pu hinan chibai kahin bol in ahi. Houkhothang hi ihet ma bang uvin tuan seina jong imu tauvin, ama jong khotol khat a haosa khat jong ana hin, Sugnu langa. Hita chu tuni tabang athi ni a dinga hi akhoa u nao toh thupi tah a ama William na kin hi ana man ding kinem a hinkho ana mang hiding ahin. Hijongle vangset jeh ding ham ahilou le Pathen phatsah jong chu hintin ahung chalchal in, ama jong hi tuan sei ma bang uva, aphung dinga BNCC President athi tokah apang hijongle athi kon hin, ama jong hi kiguina ding jong gellha theilou leu hinkho ana mang in ahile, lungset umtah ahilou le lhaset umtah hinkho ana hin. Hijongle tua asei masa u nasei bang hin kei jong tulai miho dinga hi generation lui kahi ding kagel in, tunia hung ho lah hin keiho generation hi alui lang ahitai ti hi. Ajeh chu generation thah le alui jopmet loi chu kana hin. Ama jong hi khanglui group lah a achaina loi ahung hitan. Tichun mun tampia ana kiloikhom a kihin, adeh deh in, ja phat mang hon jong ana sei tauvin. Kakiloikhom nau hi kana kiha mukhom nau, kiloikhom na min ho hi. Kuki Senior Citizens Welfare Forum a jong kana pangkhom uvin, ama jong executive member ana hin. Chule Anglo Kuki War Patriot Foundation Forum a jong kana kiloikhom uvin, ama jong hicha chu lam nasatah a lamkai president secretary lom hi hijongle, anoidou tah ngan ana pang jing ahin, NE Kuki Tribe Council a chu kiloikhom uvin, Kuki Independent War Memorial Committee a jong member ana hin kiloikhom. Hitia chu ana kiloikhom jing, ana kihi jing chun, adammo jou hin kakimuto uvin. Adeh deh in ama hi, tunin jong Christian Church lang thu hi kin hin ha sei da tang. Ajeh chu lamkai ho jong ahung nan sei ti, man henan tin. Hitia chu tahsan na jong hi, thakhat a ana kipang khom, nam sunga mopo, lunggel ngaiton khom na jong ana kipang khom jing ahi jeh chun. Ama hin kachapa atah pen pa chenna hi hijongle, hichea hi kakivui ding ham, neiphalpeh na ti jeh chun, adam adam lai, adam mo masa chu ahitan. Hichu kei jong kana nom in, hitia chu, hitia chu kihouna ana kinei a. Chulai a kivui dinga ama jong ana nom ahi jeh chun. Chan geiya, akivuina ding muna, hitabang a u nao hijat lah a kei eilhan jeh chun, achunga kipa thu kasei in ahi. Tuni hin kagel a kahile, inam sung uva hin nasatah a pohnat um khat kasah chu, milui ho hi a ulhom cheh cheh jong hintin ahilouleh, alunggel u hi, mi tulai khangthah ho hin idei tapon. Adeh deh in, Sugnu langa kahung khandoh khompi ahi jeh chun, U Haothang jong hi, iti tabanga chu, Sugnu area langa chu, Kuki society sunga min ahet mi tah khat ahi. Lamkai. Aphat asit, achi, athip lang chu kin koima ka comment nom pon hijongle. Lamkai kithei tah ahin ama le Pu Ngamkholet ti ho bang hi. Lamkai masa loi min ana het masa loi ahi. Hia hi tuni hin, kichapa ahilouleh kanaopa ti ding ham aman u eisah in ahivang kin cha ti ding kagel in. Hongkholun hin, ahilouleh tua Pu Ngamkholet ho, achate ho le apate ho hi, hinkho mandan ahilouleh apate lunggel achan ipi ti dan athop lou ti hi akimu lhal lhol in mi insung thu kaseina ahipon. I society uva hiche tabang hi tamtah um ahi ti kahen. I society sung uva hi, generation lui ho hi itiham khat notthah a kikoi khang chu um hitan. Ahile hiche hi khantouna inei diu ham tia hi aga hi ivet ahile, i society sung uva hin, khantouna ahi sangin lhahsamna jon kilang thim in kamun. Hichun keiho loi generation lui ho hi, athu lah lou loi ana kitai ti chu, adeh deh in tuna umlou pa chunga hin kamun ahile, ama hi nasatah in achunga ipi ti ding ham, lungsetna ahilouleh hepina khat chu kana nei in. Hia chu, ama toh kana kivopna a, hinkho kana mankhomna ho jouse a kona, kana kinaina ho jouse a kona hi, amun ding lom hi beh, lou beh hijongle, hiche lai kho hi tahsanna lam hihen lang, Christian Church tahsanna lam hihen lang ahilouleh Kuki kiti min hi, inclusive tah a kiloikhomna hi tahsanna neiho lah a chu ana pang ahilouleh nasatah a ana tong ahi ti chu lamkai masa hon jong ana seitan, ken jong avel a kaga seinom pen chu ahi. Hichun inclusive tah a nam sung kiloikhomna ho hi ahung lhahsam cheh cheh jeh hin, inam uva hin ipi ti ding ham, Bible in chonset lah a len pen a asei loitum sem kiti hi eiho nam a hin number one chonphatna neila tauvin ahile, milui tamtah ho hi tabang lunggel neilou ho, loitum semna a lunglut lou ho hi, ipi ti ding ham, notthah a kikoi khang chu ahung hitan ahile, nam u hi ahilouleh khang u hi hung pha ding hinam ti jong bang kom le lunggim um tah ahin, chu tamtah kaga seilou na hi, ama toh kho kana mankhom lhonna a, tuna idalha pa uvin, kakihoulimna ho kageldoh jeh a kasei hin, koima gotna jong kasei pon, ngaithem u tin kakipah e, kei adang alangkhat a ama tabang khat in, keiho kho hi kho neocha, in ning tabang khat ahin hijongle, ute khat le ni hin kivuina dingin ahung kilhan uvin. Masang jong chun ka ute ho khat, hiti pang chun kilhanna anei in, Lalboi pan. Tu chungin jong cha, Lun pan, kilhanna, kivuina dinga eilhan kha hi, kho neocha khat le imacha umlou ahi vanga, tabang tahsanna ahilouleh ngailutna inei ho, kho haosa hinan, kei jong alang amaho chunga kipa thu jong avelin kaseiyin chule. Tunia hi kho ngaina a hi, chondan khat kana kivaipohna ngaina a hi athi ho hi, kho khat, khomi khat hina a chu pon khat a tong ding ti chu um ahin, ahinla tuni hin inam sung uva ja umtah ahilouleh, mi pamei tah ahilouleh, dinmun khat neiya ahilouleh, minthanna tampi jong ana neisa hijeh hin ama atum be ahin, kho inpi kivaihom ho hin ama ding hin atum be in pahvui khat honpi ding kagong uvin, hijeh chun tuin kho inpi lamkai hon pon tom ding na ding chule pahvui chu hin choi intin, keiho chu kaga bol uva le, ani ma phat chu chaina hoi tante. Tao, kho inpi lamkai ho. Khotol Inpi pa chunga kipa thu sei kit uvin tun, houbung, khotol houbung ho phat na peu tin abana ana kigong pai dingin KCC Manipur Synod ho ana kigong pai diuvin kan hetsah in e, houbung te phat na peng. Pa Houkhothang lungdamsa hijongle, nam natoh khompi chule alam lama atoh khompi ho jouse, jathei lom ho chule houlam thu hihen lang hijongle, tuni a N. Molhoi khosung le houbung in kin akilahna a hung pang ho jouse, Molhoi houbung mite thalhengin ngailutna chule jana salam kahin pe uve. Houbung hin seiding tamtah akinei pon. Ahinla Pa Houkhothang hi tua alam alama lamkai hon asei banga chu ken jong houbung thudol a hi B. Salemphai chu nason. B. Salemphai haosa ahi a. Chule ahaosat hina sunga Sugnu area dinga town church mun ding khat pedoh pa ahi ti chu kana kikopna hon ahi. Hichea chu Pastor Henlelson hungin ama hin phat sot tah a pat ana poh a. Chule houbung sung thu hihen lang leimun thu jongle, yamte a kihoutohna ding apoimo ahile, hitia hi kakidel khom uva, ama insunga hi abang le kakinel uva, abang houin aban aban a hung machal a, hichan geiya pan inla le agam tohdoh khat chu ahi ti chu houbung mina kaga phondoh thei intin. Chule hilai ahung lut hin kalung adongin, kei chun hilai hin bel jeng dinga chu katahsan lou ahin, ajeh chu athusim jong lamkai hon aseiyin jat chom chom hi tamtah akihen. Chule hiche na bana jong chu kei toh kana kihoulim limna chu INA langa jong hin nasatah a panla a thil phachom tah u le nao tehse ijat ham khat hin ama jal a hi INA ana kisuhing thei uva, lampi chom chom a jong ama hi ana puihoi khat ahi ti jong chu kana het thei. Chuche bana hilai ahung lhun chun Pa Houkhothang houbunga min pehlutna ahin nei e, atiuvin secretary pa ho loi, tohkhompi hon. Ipi, koi Pa Houkhothang nasei u ham kati le, ahin sei sei u le, hichea kachen khompi uva chu Thongmang hi kahet dom pen u ahin. Thongmang pa ahi. Ahile ipi ti dan a, haosa len khat jong hi a, haosa khat jong hi a, thilbol thei khat jong hi a. Ipi ti le, hilai a chu, a Thongmang chu achalah a tahpen jong ahipon, hilai chu abel jeng, hoilanga hichan geiya kisudong hitam ti chu kalunga kagel in, kadoh le le le. Jil le vei a, u le nao chendol in, akingapna thei, Vaiphei kho jong tamtah aumin, Baite kho jong tamtah aumin, Pugao Phatari le. Ahivangin aman ahin dei chu, ken kana kilah dan a chu, houbung khat hina dol a, lunglut tah a leimun khat tohdoh ngam a, Christian Church, Kuki Christian Church, ana jop pa le, akho kihal mong ni chan gei a, nungchon lou pa, ahi jeh a chu, hiche lim le mel a chu houbung in, athusim hi kana sei a, houbung a chu, hiche a chu min lahlutna, houbung mi ahitai ti chu kana nei u ahi. Hiche toh lhon chun ahung che, ahung chen, akah lah a hin, dammo veise tamtah, tu khat in tin aveise sa ahitah jeh chun. Ahinla, hitia, khosunga houbung in alhangphong tah a het ding lom a, khohtah a chu haboi khah na hi um behseh lou, nang nang a, kam kam dan khun a um in ahile. Hiche in dalhah diuva hi kin le bong a, nikhat nini sunga hi hung boi jep ma ana lhun le. Athi e, ei dalha tauve kiti chu, akijahna ahi jeh chun akikah lah in houbung in, ijam ti a, achom beh a vetna jong ana kinei man pon, hijongle la, tuni hin houbung in, houbung mi pa khat a kinei ahi jeh chun, ama chungchang a hin, houbung chena lhompi a kitong jing, thi nikho le kitong ho chu bol thei kham kham ahung kibol in. Chua chun houbung in, kong akito, kong to man ima, chule sum dangka 1000 2000 hijongle, GMS te, chule KCO ten, hitin akito khom in, themcha hijongle, hiche hi, ama ngailut galna nukhah pin, vetsahna a chu, kibol ahin, hiche chunga chun, numei te hin, KCN te hin, tuni kho a hi, anchang theng, half bag khat na choh jui uva, hilanga in nei ten amanchah ding u, chule jing nikho teng khu le salnit abolpeh ding u, ima jouse akipohdoh diu ti chu, houbung chedol a numei te panna a, ana chepiu khat. Hiche lai houbung tolsung houbung a chu ahin, hiche kabol thei sun u chu chule, lenkhom lam kiti henlang hile, lenkhomna langa hi khosung inpi kinei ahi jeh chun, amasanga ana kichena um in, chule tua mi ni tabang chunga hin, jat chom jep in ana kibol kit in. Hiche chu ahung jousen, ahet nin jong phachom tapon tin, jing nikho, tuni lha dunga kimanchah ding dan ho, atolsung thu ahitah jeh chun, tolsung inpi lang hon, akimong ding ho chu, thu apeh dungjuia chu, nilhah khat ham, nilhah ni ham, salnit na kichai ham, ahiloule, hiti bol taute tiu ham ti chu, haosa langa, kingam ding hin houbung in akisei thei poi. Hiche chu hin tin tun, insung mite, hiche houbung in galna a kibol hi, ala thei lom khat in neihung lahpeh diuvin, Pakai min in kahin kou uve. Tahsa le lhagao a, it um tah le ngailut um tah, Mullep tasa, Pu Haokhothang Baite. Tuni hi Kuki Christian Church Manipur Synod noiya haosa ho lah a haosa khat in eidalhah nau nikho khat chu ahin, hijeh hin Kuki Christian Church Manipur Synod a dingin manna lentah nikho khat ahi ti hi kaseidoh nomin. Adam lai sungin adang chu la kaha hetpon. Kuki Christian Church ana ngailun, angailut toh lhonin Sugnu town sunga, bazar sunga Christian Church umdoh theina dingin aman amun, aleimun ho ana phaldoh in. Hiche a kona chu houin ho hung kisa a, Sugnu bazar ahilouleh town sunga hi Christian Church chu phondoh a ana um thei ahi. Hijeh chun tunia eidalhau sahlut umtah Pu Haosapu hi KCC Manipur Synod dinga sumil thei ahipoi ti hi kaphondoh nom e. Pathen in adalhah insung mite phatthei boh hen lang. Insung mite katemna nom u chu, ipu ipau adam lai, ahat lai a Christian Church ngailu tah ahi natoh lhon a, houin sahna ding mun geiya ana phaldoh ahin, hijeh chun adam nalai insung miten, ipu ipau khonung hi ijui peh diuva Pakai mina kahin tem u ahi. Bolthei dang aumpon, Kuki Christian Church Manipur Synod in alhagao um talou, alungdamsa hi nampon khat a kavailhah u le chuchu achaina hung hitante. Ahung vaigei jep phat hin hung lou umin, Kuki Inpi Manipur in phat hin thum in amaho phat mang dingin kahin kou e. Mitsin khojin ni hijongle, Pathen in adamcheng le insung mite ho kimuto thei a, loukhom thei a eikoi jal uvin, amasan Pathen kathangvah in ahi. Tuni aum talou ipu ipau hi Kuki Inpi ngailutna, Kuki Inpi a dinga hi 1993 a patna 97 chan hi Vice President Kuki Inpi Manipur ana poh ahin, hijeh chun atohkhompi ho jouse in eidalhah u hi insung mite kalunghempi uvin, chule houbung mite ho ahin, lunghempina Kuki Inpi Manipur minin sangtah in kahin phongin ahi. Condolence message jong chu hung pot nantin, hijongle jani lah a Kuki Inpi kilheng pan kahi jeh uvin expansion jong akiboldoh naipon, President pa le Information pa le Finance pa hi Kangpokpi District lang ahi jeh in, khulanga aum uvin, ahung thei pouvin. Kei le Secretary pa hi eiho Churachandpur District kahi uvin, kahi lhonin, a team jong aum thei naipon, President pa toh kakijatoh in, nang nahung phat le team lhingin cheu hitin, insung mite lhamonna nangin seiyin kati le, ipi hijongle kei kaum lou le nang in charge nahi jengin, hijeh chun expansion jong iboldoh naipouvin, alungdamsa chu inam pon khat uva eiho Kuki Inpi Manipur mina chu nagakhu ding ahi ati jeh a chu hung kahin, kalunghempina u insung mite, ahiloule nathoh hahsatna u chu keihon jong Kuki Inpi Manipur in jong kathohpi uve ti chu achaina kahin sei hintin, kajana u vetsahna in, kangailutna u vetsahna in, inam pon uva hin tom uving kati e. Abana chalha kit u hitin, insung mite phat hin, hichea hin amin kipichat aum deh pon, insung mite langa amang dinga kigong phat kahin pe kit e. Kipa umin Pathen lungsetna ichang uvin, thina manna nikho hijongle tuni in adeh in gam chom chom a, 2023 a kipatna gal le tol ihin nei uva pat a hin, hitia kiopna ahiloule kingailutna, kilungsetna khankho ho hi kibol theilouna tamtah aumin, hijongle tunin kapa Kouthang long chunga hitabanga kikhop thei uva, tabanga nakinona dang u tamtah um jongle, adeh a mi jouse hin tulai Christmas pon ahi toh kilhon chun kinedong nei tamtah um diu hin, ikinedong ho jouse u nahin dalhah uva, keiho insung lunghempina le lhisona mit, thihhul dinga nabonchauva nahung jeh uvin nachung cheh uva kakipana kahin sei in, nabonchauvin salam kahin pe uve. Tuni hin hiche insunga dinga hi chapang cha kihi jongle, pendol a eiho custom a chu mi upa kahin, hichun kapate ho jouse hi atamjo hi aum tapon. Tuni hin pate ho adang dang ho um henlang, pate hon houlimna nei le pha ding ahin, amaho jouse hi, tu hi kapa Houthang hang hile, Tua hi pate kati diu hi ni bou kanei uvin, Moreh a um in. Amani khu akichai teng ahile, keiho dinga hi pa ti ding hi um behseh talou dingin aumdoh tan. Jongle Pathen thiltip ahin, Pathen thilgon ahin. Kei jong jan lhah chun kaja in, kei jong jan a pat khatvei na chu Moreh a pat na kahung pal in a kaum. Jan lhah chun naote hon phone ahin bol u le, baro pung 1 chun ipa um tapoi, anti uvin. Hichun kei jong kalungdong in gari adih dih in genthei hahsa akihi jeh chun gari len jong akinei jou pon. Hichun kei hung katin, gari neo a kahung ding hin, program jong napan leng tol lha jing tauvin e, kati ahin. Hung chu kahung ding hin, kati ahin, ahinla vangphat khat chun katute Lhingboi ka phone le, He pu Jobom te ati jeh chun aman, ama gari a in poh a, chu phat homcha kahung thei jeh in, ama jal in jong Pathen kathangvah in, katute ho jong Pathen phatthei boh hen. Hichun tunin adih in, kapa hi hichea abairota kisun hung hile themkhat bou ahin. Abona chu ama bairota hi isut uva hile paper jong akat lou maithei ahin, akipatna pan ahi. Hichun tunin adih in keiho insung hi, Baite, Pu Baite te lah a hi mi upate kahiuvin, koiphung koichang kihi jongle upa lang sese hi vai jong akivaicha sin, lha jong akilhasam in, mi nung jong mi ma jong kipha jou pon, mi toh jong akikibang pon. Hijongle tuni hin adih in, genthei lheh u jongleng, hahsa lheh u jongleng, tuni adih a, hiche Molhoi haosate ho ahin, houbung ho ahin, phatah a kapa aumna mun sugnu akihalhah nunga, chenna ding, gina ding helouva anam nunga, isunga kivuina dinga, kho le veng, mi jouse houbung ho, haosaon panna nalah jeh uvin nachung cheh uva avelin insung mi thakhen kipa thu kahin phongin. Masanga gal umlou lai, gal umlou hile, hiche hi lou, sugnu langa loupi tah a u le nao mi tamtah jong aup thei ding ahin, ahinla gal aum a kipat ahin mun chom chom a cheng kahi jeh uvin chun Moreh langa insung mite ho adih in Moreh a kipat a Lamka hung jong hi thil bei hi deh pon. Hichun tunia hi insung mi atam jong kikim lou maithei hitan, aumchang ho jou khat le ni chu hung nauvin, ahung ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Hichun ipi jongle keiho insung hi, kahung kipatna tahtah u hi ahile, Saram Patong a hung kipan u kahiuvin, Saram Patong a kipat a keiho hi pute pate ho chu Saram Patong a hung uva loisi Tengnoupal a khu phat chomkhat kum ni kum thum lang tobang ana cheng u ahin, hiche apen uva, hiche acheng kah uva kapa Houthang hi ana peng ahin, hiche uvin Bujol Khullen hi kahin sat uva, masanga pute pate ho chun insung mi upate ana ihiuvin, hichun keipu hi haosa hihen tia chu lunggel ana nei uva, uva chu kapate ho tia kapa Houthang ho amaho hi chapang sa ahin lai diu ahin, hijeh a chu kapu haosatna a chu Naga ho koma, Mujol te koma ana gon uva tia chu haosat hi, na dinga hi ana bol u le, hiche khanglai a kipat a chu Naga ho hin gam kiti hi koima ana pe lou u. Hichun achen chen vang uvin ahithei tapon, abol bol vang uvin abol doh jou tapouvin. Hiche phat chomkhat jou chun Maipi a leng lha uvin, hichun Maipi a chun kapu haosan, hichun Maipi a chomkhat ahung chen sung uva hi, tia hi kapa jong hin council oja ahin mu a. Tia chu oja ahung pang a, oja ahung pan jou jou uva hi, headmaster hilai chu ka insung uva dinga hi lekha them masapen ama ahin, ama jong genthei tah a, masang lai chu min ting ana sa a, tun atam jong ihet talou diu hin, khangthah se hon ihet lou diu hin, khanglui sen ihet ding ahin. Ting ana sa uva, ting khu akul kul a kul uva, Pallel Kakching a khu ana joh uva, uva chu school ana kai ta chu ama le ama sponsor kibol a genthei tah a lekha ahin sim a. Tulai kha banga communication jong, gari jong umlou hin, Maipi a kipat na chu kei ngan pu uva. Tia chu Pallel Kakching a joh uva, uva chu lekha ahin sim a. Ama hi ka insung uva dia lekha them masapen, chule government service mu masapen jong ana hin ahi. Hichun tunin adih in, aman eidalhah nung uva hin kavet na hile, hiche ama oja apan jou, phat chomkhat jou uva kipat na chu kahung chen chavei uva tia chu keiho jong kicheng thei talou, keiho jong chahmul kahin joh le aman jong sugnu joh le tia kakikhen karah uva tia mun chom chom a kahung chen u ahin. Hitia chu hinkho kahin man u ahin, hijongle tuni chan geiya hi Pathen in adalhah u, atute achate ho jouse damna hinkho eipeh jeh uvin, Pathen in hitobang phat loupi tah eipeh uva, tuna jong loupi tah a kapa Vuilien na kin a, ibonchauva kiman thei jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Hichun tunin jong adeh in naote ho, adeh in mi tamtah in, ivet na hile, mi tamtah in, anu apa in, acha avui tamtah um hin tu khang ding ahi. Hijongle tunin eiho ivangpha uvin, Pathen ilungset uvin, eiho, ipate ho sese, inute ho sese, ivui thei jal uvin jong Pathen kathangvah in ahi. Tunin naote ho jong lungneo hih uvin. Hichu mi tamtah, anu le apan avui a, athi ding, achi dol a chu nu le pa chu thi masa ding ahin, ahinla chate jong thi masa tamtah um ahin. Hijongle hitobang, insunga hin khang hi akitoltoh nai ta chu ken kalah ahin, hichun lungneona le lhasetna hi neilou diu ahi. Akum a jong sei dinga chu 80 lang hung val ahitan, kum 87, kum 90 lang anai lam ahitan. Hichan gei Bible a imu dungjuiya chu, mi damthei tah chu kum 80 chan hing ahi ti banga chu, mo hi Pathen lungsetna tuchan gei ahin peh jong kipa um ahin. Hichun tunin adeh in insunga hin, adeh a, naote ho jouse, moute ho jousen, kapa adammo sunga jong hin, kei ngel jong, kahung ve in, veikhat chu veini lang kahung ve in kakihou lhon in, chule adam lai in jong insung thusim hihen lang, ipi jongle asei nom chan chu kana sei lhon in, record bol thei thei chu kana bol jou tan. Hichun ipi hijongle tunia jong hi aman eidalhah nung uva, adeh a naote ho jouse jong, u le nao, adeh a ipute hon jong tuna kin loupi tah a eilahpeh ho jong hi, eiho kasam a chu pute hang lou hile chi jong kivui thei lou ahin. Hijeh chun tuna ipute ho in jong kin phatah tah a eilahpeh ho jeh in jong amaho chunga kipa thu kasei in, naote ho jong isuhmil lou diu khonung le, pute ho chang jong suhmil lou a inei diu hi tin lungdon kanei in. Hichun adeh in tuni hin, u le nao sah le lhanga organization ajat chom chom a lamkai ho nakinung nadong u jong, tamtah um intin ahilou le, nachena diu nakin ho jouse nan voh hai uva keiho insung a hiti lolhing tah a kivui lem thei dinga hinkho phat le nikho ho nahin peh jeh uvin avel vel in nakom uva kipa thu kahin sei in, sei ding chu tamtah kanei in, hijongle thu tamtah sei jongleng, phat sot bep ding ahi jeh chun hichan chun ngang katin, ipi jongle tunia dinga houlimna kaneina chu sei khel sei bang le Pathen min kingaidam u te, kakipah e. Amasapen in Pathen loupina kahin phongdoh in ahi. Ijeh inem itile, thi ni man ni hijongle, kipa ni hijongle, asoh jouse hi Pathen loupina ahi tin kagel in ahi, keima, mimal lunggel dan ahi. Ajeh chu ibon uva Pathen chate ihiuvin, eihon ideisah u jong hi Pathen lunglam ahilou le, achom bale khat soh ji ahi. Hiti jeh a chu amasapen a sopite ho, ichan jouse u jong hi Pathen loupina hihen tia kahin seilou ahi. Tua kin ipi katham sei tadem, tuna kasei thei chasun hi kipa thu jeng bou kasei ding. Ipi inem itile, Kuki ten politics abol bol le refugee status ikidal tou uvin na. Igam ho akeh len diu ham itile, igam ho aneo cheh cheh. Hia chu lungdon um tah, jat le nam mite ihiuvin. Tunia keima, kapan akhut a lamsa, ipi ti seidam, ama in mun a kivui thei lou a um hi politics ithip jeh u ahi. Na sopite ho, mi tamtah lungleng vai, lhaleng vai, nelou chalou a um ho hi, aboncha geiya hi ahung kigop khom a le, i politics hi ache ache ding ahi. Achu Pathen thangvah u te kati nom ahi. Chutoh chun hintin, kapa thusim hi kisei hen lang hile, atam atam ding ahi. Ama hi mi kidang khat vang ahi. Hinla ka upa pa uvin ahin sei banga chu, kachennau Maipi lang, Moyon Kholen lang, hiche langa hi hung seilen kahi uve. Hilai a, alekha sim lai vei khat kei koma asei a chu, ting ati ho khu thinglhang u in atam lheh dan ahi. Ahi chu bang khu, aga lo ji a, hiche ting ho chu apoh a, Komla Thabi, Iva Changning. Hiche lah khu ajoh a tuition fee ti dan na tulai. Ama le ama support kibol chu. Ahi chu chaga hi a. Abel ding umlou. Hiche lai tah chu ivet a le, mi thohhat ahi tia kamu. Athohhat ni, athi ni chan gei a thohhat ahi. Hiche vang hile, apasal hina khat gang ahin. Chule ama hi mi hepi le mi khoto themtah mi ahi. Ama genthei pa hi, ama chaga genthei hi. Aphat ahinkho kimanchahna jousea hi asuhmil lou beh ahi. Tekahna, ikhat phai a, Thangal Bazar a, hotel kabol lai u chun keihon vang kahai het ta. Neocha cha kahi phai a, Paite Company kitia, hotel kaina bol u chu. Eimite lah a phai a, hotel bol masa lou ta. Hiche lai a chu sa langa insung mi agenthei um a le, free a jong lunsa, free a jong bu nehsa, adammo um jongle, tua masanga chu RMC Hospital kitia, tua RIMS Hospital kitia. Chuchan gei a thi mang um jongle aboipi. Hitia chu mi khotona vang hi phatsel a nei chu. Hiche thilpha bol hi keiho, achate ho chunga hi akilang e tia neokhat kahet jeh a chu, rinda chu Pathen loupina kaphon ahi. Hijeh a chu sopite ho, thilpha bol kiti hi amang ngai poi ti toh hin ihetsau jongle, avel a kahin seinom ahi. Ama chun, ama sum apoh a mi jong ape jeng ahi chu. Hichan khop a chu mi khoto them ahi. Kageldoh khat hi, phai a posting kahi lai a, Lamphel Government Quarter a kicheng ahi a. Ama la sum hol thei talou a, sum ateh ta, agenthei chaga ho amu ji teng phat le, kei koma in asei jin, ahiloule kei koma mi in sol jin. Kilunghang lheh jongle, ama sei ji ji chun, kei jong mi jat ham khat katoi nei. Hichan khop a chu, nu lou pa lou, chaga genthei hesoh ho hi. Ama chaga le genthei ho hi akigeldoh phat le ama hin asuhmil lou pen chu, hiche chu ahin. Hiche quality pa hi, keiho, atu chate hon, khonung chan gei a hi, kan jop jou diu ham, kan jop jou lou diu ham, kasei thei tapon. Hiche aneipa vang hi, Pathen a kona phatthei achanna ahi tin kagel in ahi. Chule, a social life pa hi, masang chun oja ana hin. Oja ana hi lai chun inchen ana semin, in mun lou mun tamtah kanei uvin. Phai, Moreh, Pallel, Sugnu. Hiti kisei le chulai a chu, eipao a sei dinga chu ahithei loi chu ana kihi. Hoiya tile ipi kisuto ham, politics a ahung lunglut in. Tua Moreh langa Mankang constituency ti langa MDC an tet le atui a el, social life, atui a el hi ahin he cheh cheh in. Angahna ji um talou. MDC tet jou a, MLA an tet kit, chairman jong ijat ham khat atet. Ihet u chu hi politician ho dinga election kiti chu sum leuna, sum leu ding tina ahi. In mun ho jong abona joh u kei. Phai lei jong abona joh u kei. Amo Sugnu a um. Hiche jong chu in mun ni le thum a joh a Delhi a Kuki Inpi ho toh, Kuki te cause a dinga chu kachepi nalai chu, in mun lou mun a joh a, eiho Kuki te politics khantouna dinga jong chu kalson nalai chu, extra source of income la umlou a na, eihon lai chu chan chan kitoh jou lou a. Ajoh mo mo Sugnu a um mo mo hi Pathen in atolmang soh kei ta chu. Ipi ti tolmang am, Meitei gal hung um a, thip heu cha tolmang. Hia chu aman jong lhasetnan sandan din. An lamdoh sunsun chu zero a kona zero nung chu ahi ta kala ta chu. Hiche ama lamdoh ahi. Kachate chu kakanpi ding, katute chu kakanpi ding. Nidang lai hile, chapa tahpen nang chu kakanpi e. Abana pa nang chu kakanpi e. Chanute jong sumil theilou hipon, nangho chu kakanpi ve ti ding khatcha um talou ahi. Zero. Athi jou beh hile phakin, adam sung, ama mit chang tah hi, Pathen in atol mang ahi. Hiti chu ka insung u dinmun ahin, tuna hi, kei lou lou hi, ipi ham chakhat, eimi ho thusim a, aning koi khat a, uphotna panna nei ati banga. Achate lah jong ahimo pen, seimo belbul, hoi jong hoimo pen pan. Tua hi ol ol a ka ol dop dop u ahin. Ka cover ham ham u ahi. Ama ati ti chu khatcha umlou ahi. Ading pat a sei chu. Hichan geiya hi Kuki society a dinga hi pan ala ahi. Ahivang a koiman hetpi pouve. Ading pat a sei ding chu. Hijongle atoh phat pa vang chu athu le lan, jat le nam ten, ahi me tia sumil ponte ti hi ka kinepna ahi. Hiche chu keihon ka lem lou beh. Hijong hin tin, i pohnat nau tamtah um jongle, in le lou neilou kihi ta. Tua hi, ina kasei ma refugee status banga, mi in gam a kicheng, neh le chah ration kisan. Masang laiya mi gam a refugee ho umchan, ina kinuisat sat dan na. Chutah tah chu i leitol uva hung chu a. Sum le pai hahsat jeh a jan jou lou a thi a ram tam. Atam atam ti chu. Ikhat research kibol le. Keiho ban chu Pathen lungset a. Thangkhat a kin nei ham ham jeh a test ko hin ko kijop jop ahi chu. Hiche tabang a chu mi jouse hi jou lou ahi. I dinmun u hi hahsa tah ahi, tu le ma bana jong ipi in phah diu ham, koiman kisei thei lou ahi. Hijeh chun kapa jong hi avangpha loi ahin, inpi hijongle, kasopipa in hijongle, dam le bit a op thei a i um jong hi Pathen kathangvah in ahi. Hichun, tunia hung kalson jouse, adeh a, khotol haosapu, Pa Solet, aman angailut jeh uvin, khotol sung aphalin, hichun achunga kakipah mama in, akho le veng Pathen in phattheiboh hen lang, in le lou jong pung hen lang, ama insung jong damtheina pe hen ti toh chun kahin seinom in, chule houbung mite ho, nilungset nau le ningailut nau, kamit tah in kamun, katahsa tah in kathoh in, athilpha bolna jouseu keihon ahina bang tah in lethuh jou hijongle, Pathen in achan cheh uvin phattheina boh tauhen. Chule Manipur Synod a kon hihen lang, chule Kuki Inpi ahin, Baite Inpi ho nahiuvin, ningailut nau nihung vetsah jeh u chun, nachung uva kakipah mama in, tule khonunga jong, sopi le nao hina, Synod khat hinan, lung le tha jekhom kit taute, atha ben ti chu, ti toh kahin seinom kit in ahi. Chule, muntina hung vaikon, sopi le nao, kapa toh kivop ho, keiho toh kivop ho, kanaote langa kon hin lang, kin la, namel u kahe jou jai pon, ningailut nau, hung vetsah na chung uva jong, kakipah mama in, vangpha kakisa uvin, ijeh inem itile, nangho jeh a tuni nikho hi lolhing tah le ahina bang tah a achalhah thei jeh hin, achung uva kakipah mama in ahi. Christian khat ihinau atahlang in, thi ni man ni hijongle, lungsunga kipana khat kanei in, lungmon lhamonna khat kanei tai, ti toh hin nangho koma kahin seinom in, chule kapa dinga kavailhahna nom chu, achate ho hi, ama bang hin bol thei hen lang, Ching hen lang, hat hen lang, tho hat hen lang. Mi lah a kum thei hen lang. Anungjui thei, kisepdoh le ti hi alunga kinepna hi ding ahin, ahivangin, mihem khat hina chun, keiho, chate ho vang, khatcha chan anung kapha tapouve. Inchen a jong kapha pouvin, mipi lah a dinga thusei lah a jong kapha pouvin, mi lah a kikum thei jong kaum pouvin, ipi ti ham sun le jan abang jeng tai. Hichun aman jong asetnan gel dan tin ahin, atute ho vang phattheiboh intin, achate khanga kiledoh hijongle atute khanga kiledoh tei hen ti vang hi, aman phatthei eiboh hen ti hi kadeisah in, hichun ama jong lhaset dan tin, achena lungmong in chen tin, adalha keiho chengse jong athah ben, Pathen a kisem tha uving kating, inchen louchen, henlang khochen vengchen hijongle, athah beh a chapter khat kahon theina diuvin, Pathen phatthei boh tauhen, ti toh hin achaina kahin sei e, kakipah e, chan chu tahen. Baite Inpi in sei ding lal khat kanei uve tin, minute 1 phat hen thum uvin phat nape kit u hite. Man lou diu khat tan tin. Le abana nachil lhau hitin tua hi, lhahdohna le William nakin, hiche langa in che diu ahitan, tuni hichea program sunga phat mang ho jouse le angailha, chule thi um a hung jouse, pontho tah a ipan jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin seiyin, abana iche lhah diu lhahdoh le William nakin a lhan langa jong, che khom a pan la khom kit nalai dingin kahin tem kit in ahi. Tuin lhahdoh le William nakin mang ding Pastor Thenkhojang ama phat pe ta. Ama hin phat ahin lah le akichai chan a ama khona, phat pe lhah ding tante. Houbung langa kona themkhat seidoh ding khat chu. Masanga chu lhan langa kivui teng ule, hung teng ule laiya hi vailhun taona kimang ahi. Tua hi kin thempu pastor khat apulung kei a kimang ahi jeh in lhan a aboncha gomsup ma taona ahin man tah jeh a hi langa vailhun taona hi kiladoh ahi ti chu ana hethem uvo. Sopite ho, nina hethem uvin lang. Tua chu naote hon ahin phondoh dam ta chu, kaidanga thim le ahin phondoh tapouvin. Tunia, ilah uva um talou, ipau ipu hi kinei jou hih jongle, eimi ho custom sonda la chu, khosa ti khat chu kabol uvin, hichun lungset tah in, nei ngailutnau vetsahna in, nabonchauvin kamhei lou beh a umlou a, ankong isokhom, kingailutna ankong isokhom cheh diuvin kahin tem uve, lungset tah in nei sumilpi hih uvo. Jana peh dinga lhingset ipu ipau. Pen ni ana neija damsung thusim tamtah ana semdoh a, thusim bu eidalhah peh u. Tunin ama jana, asempa jana in tuni hin jana thu kaphon ahin. Chule tuna hung khom Pakai lhacha ho le muntina ipau lungdamsa vuilimna a hung lha jouse, kiloikhomna chom chom a lamkai ho jong tuni hin ipau hi hing kit hen lang, tuna hung ho koma hin thu sei ding hile alunglhaina jong um intin, alungkim louna jong um maithei intin, alhasetna jong um maithei intin, hijongle tuni hin ama lungdamsa hi asempa jabolna a lhanmun a dinga hi lhahdohna kin dinmun chu ihung lhung tauvin. Ipi le tuna hung khom jouse kin jong Pathen thu kahin sim ma in, ipau aum talou, ama ijanau, Pathen ijanau, tunia hung ho jouse kin jong, nam lamkai ho hin, chule kiloikhomna chom chom a lamkai, mopo ijat ham khat hung nahiuvin, mipi hung ho jouse jong kangailut nau, kaja nau, kaban cheh in chibai kahin pe nom uve. Kagel in akum hi kavet le, tunin hiche kin la ding hi aleng akum kibahpi khat in alungdamsa chunga hin houlim henlang, alungdamsa lhadoh henlang, vuilimna kin jong la le kilom tah chu ahi. Ahin mopohna dungjuiya lamkai hon kei chunga ahin ngap le, Pathen eipeh khamkham ho kin chu ilah diu ahitai. Kipa umtah in Synod lama konin jong hiche Churachandpur program kai Secretary pa hin, chule akhomun a, akhosatna a Pastor kum tamtah ana pu, Pastor Helelson ahin, tohkhompi, amanin jong Synod mina kilom tah a houlimna le alungdamsa pontum ahung sel lhon hi lungmon um jong kasan, chule tunia hi ipi hile ahung ho nu le pa, pi le pu te hon jong nadamsung thusim chu nathi nung teng le min ahin sei ding hi ipi thusim nadalhah peh ding ham? Ipau hi tuni hin tesa hon sapi, salen, sahangkap ti tobang ahi. Atohdoh ho, ana toh ho hi ivet le, tukhanga hi koi koi hin ipa khonung hi, ipa natoh hi atongdoh dem, itongdoh diu vem ti kidong leu hen, atoh chan, aphah chan hi apha jou um jongle tamlou ding kagel in, ama kana het masatna pen hi aum talou, Pu Upa Anlhungdim. Ahin lai, adam lai chun veikhat hi kei jong kholai lenga kaga che ahile, ama hi ahungin, ahoulim lhonin, akihou lhonin ahile, ipau hi kalungthim a chun kachapang lunggel a, ama vang hi mi maimai hiponte, miching khat vang hinte, lamkai khat vang hinte, ahoulim hi ingai le, ti chu cha kana het chu ahi. Hitobang chun ama hi tunia hi eidalhah u hi, athusim vang kana hepon, tunia hi kin gona, lekha pona hung kisun thusim hi ivet le, mopohna tamtah ana nei le, chule anam mi ngailu a, nampi khompi khat ana hina hi igel le, manlu tah, mantam tah, it um tah, jana peh dinga lom ahina. Chule ajouva seimason insung miten jong ahin sei bang uva hi, akhosatna mong mong a chun hinkho hi ana kichai henlang, alungdamsa hi kiup le, thupi mama ding, ama alhadam ding ahi, ahin. Gal le tol jeh in hiche dinmun chu ipha jou tapouvin, hijongle leiset ahin, tuna hi ibailo diu ham, thilsoh ho hi ijui mai diu ahitan tin, Bible chang mun ni tobang kahin sim nomin, sautah kahin seilou ding ahi. Thuhilpa bung 8-na chang 8-na laitah ahi, hin sim leng ipi asei em? Koima thilou thei aumpon, nathina ding nikho vochon thei jong aumpoi. Hiche hi ijamdoh theilou nau galmun ahi, lepthol in jamdoh thei poute, ati. Mihem jouse hi anatoh le amin jat chom chom kikou jongle, ikibah nau hi thina hi ikibah soh kei u. Mihaopa jong athi jongle athi, mivaipa jong athi jongle athi, hem le thal a thi jong athi, tui le mei a thi jong athi. Ikibah nau, ikimin kouna diu, anunung pen leiset ikholjin nau akichai tengle, thina hi imin u akibahna ahi. Ahile hiche va sei ahi, koima thilou thei aumpoi ati. Thilou thei aumpoi, nathina ding nikho vochon thei jong aumpoi ati hi. Hiche ni le kathi ding, hiche phat le kathi ding, hiche lai muna kathi ding, hitia kathi ding, ti hi koimacha akihe, akimlou dan. Hiche hi ijamdoh theilou nau galmun ahi ati. Koiham hiche peldoh theina dinga lampi chom kiholdoh thei aumpoi. Lepthol a kiguhdoh thei jong hilou hiche thina hi. Mi jouse imaban u ahi dan ho. Tuni hin thina hung lhun tengle hin mihem in akigeldoh ji e. Amun nina dinga hin Labu 89 chang 47-na hi hin sim leng. Kahinkho chomdan geldoh in Pakai, ngaiton thithei a neisem cheh u ahime. Thi lou ding koima aumpon, phan a kivui lou ding jong aumpon. Number 90, Sam, Labu 90 chang 3na ahin, nangin mihem akisem nakile kitna, leivui nung so kit dingin naseije, ati. Pathen hin mihem asem hi hoitah a ivet le, tunia ichung uva hung lhung thina hi mihem in ithoh lal pen, ikichat pen chu ahi. Ahin, hinkho hi achom dan. Tunia kum 87 hing ipau jong hi, akum atam tai iti mai thei. Ahivang hiche tonsot hing lou ahi. Tonsotna simkham hilou. Hia hi, hiche va hi igel le, kahinkho chomdan geldan Pakai ngaiton thi thei a neisem cheh u ahi me. Thi lou ding koima aumpon, lhan a kivui lou ding jong aumpoi ati hi. Hiche va Mosi Pathen mipa thusei hi ivet le, kichen tah in akimu in. Hiche a chu tunia hi ipau jong hi, adam sunga, ahat sunga, ipi katohdoh ding ham, ipi hi tongdoh leng, chule ama a dinga, a insunga dinga, achi anam a dinga, aphung achang a dinga hi ijat hi natohdoh ham, ti ho hi aning akah kihet ahi jongle, ahin, adam sunga hin thusim ana dalha tai. Hiche thusim adalha hi tunia eiho ahing nalai hon ipan ana tohdoh, ana seidoh hi. Ipi hi toh ding aban louma eidalhah peh uvam, ti dingin jong kigelna ding aume katin kamu in. Ajeh chu jouva lamkai achan khompi ho houlimna a chun igel le, nam ngailu, nam a dinga alung athapi, anei alam itlou, alhoh alungthim, achihna thepna itlou hila, kipumpi mipa mipu ahina hi igel le, akhonung hi koi koin ajui thei ding o ti ho jong geldoh nam. Tahsa lam toh abah vanga hi tunia hi nam lamkai khat in eidalhah nau kagelin. Hia chu chungmang Pathen in tunia hi aman athusei ho, ana toh ho hi nam damna asonna dinga hi, kei jong Pathen in alhachan a eitohsah jeh a chu, alungdamsa vailhah kona hi kahomthona, ka-itna, pamai kasahna, kajana kaga phon ahi. Hia chu hiche va asei kit hi aban chu gave leu hen. Nangin mihem akisemna kile kitna leivui nung so kit dingin naseije. Pathen kamchang thusei a hi mihem ikalson un. Hing hing ding kahi, dam dam ding kahi ti jong leu hen, aphat lhin teng le, khongai tadoh hi apa kiti thei lou. Ajeh chu hinkho jouse neipa Pathen chun hinkho hi akilah nom phat phat na akilah ahi ti chu Ezekiel themgao kama jong ana seiyin, Ezekiel bung 18 chang 4 na chun, hinkho jouse kia ahin, mipa jong minu jong chate jong kia ahi, ati pa hi aneipa. Eihon ikham thei lou, aneipa ahi bouve. Kathu thu kanop le kiti thei lou ahi. Hia chu tuna ipau jong, hiche leiset a naosen mel in hung peng jongle, hung khang a, hung len a, chihna thepna ahin hol a, ahol ho ahin manchah a, thusim tamtah ahin semdoh a, tuna hi kum 87 kholjinna hi, hiche leiset a hi kholjin ahi a, akholjinna hung kichai a, tonsot gam ana jot ahitan. Alhagao vang chu ama le Pathen kikah vang chu tuni hin koimachan hiti ding mong ahi, hiti ding ahi, ti hi asei chang mel thei hi mihem vang kium lou ding ahi. Ahin, ama le Pathen kikah vang chu hiche chu hiding ahitai. Tuna insung mite, chapa sagi chanu thum lang ana nei ja, iga ngaito le Job toh acha nei jat hi kibang. Bible a hi Job lekhabu isim le, Job hin chapa sagi anei, chanu thum anei ati chu. Hijeh chun tuni a jouva ipau vin ana hin chapa ute hon ahin sei chu igel le, avel in tunia hi ikipana diu kati chu ipau thi kipah u hite kati ahipoi. Minu mipan acha a-it lailai avui a, kum lhing louva khangdong chacha avui a, chon le pah kisim jom thei talou tamtah um laiya, nahon ipa long chunga nahoulim thei uva, pa kamchang naseidoh thei uva, pa long chunga hi hitobanga hi vanglaham jong nakihol thei uva, pa long chunga houlim thei chapa ipa inun ana nei ho hi insung mi vangpha tah ana hiuve ti jong hi, ajouva nasei ban jom uva ken jong hitobang chu vangphatna insung nachang uve. Pa vang chun thusim nadalhah, idalhah pi tauve. Hitoh kilhona hi tuna hi ama lungdamsa hi, mihem hi ihin sung le hin ikihom tho vanga hi, mihem ahung thi teng le apanna ding um talou tobang ahi. Akikoi sot chan a mihem ahing ho dinga boina, hahsatna, nohphahna ahitah jeh ahi. Tuna hi achapa neo lang hijongle Mamang teni in a ama jong hung kichol nga a, hitobanga chu alungdamsa, alha hin gel hen nang hile, o, hitobanga hi ichan na kana toh a, pasal tah na kana toh a, kakhomun a chun kalung hi kiup le vang kalhadam ding ati jong, alha hi kidong thei hen nang hile, tunia hi ipau hin alha ngai mama ding chu Salemphai, B. Salemphai, hilai muna chu ikivui le ong, ikiup le ong, ibola pasal tah na kan toh a, kalung hi kakhosatna ikivui thei lou hita ti thang tom tah hi lung agel ding, alha jong hi lhaling vai ding kagel in. Ajeh chu alungchang pa hi, anatoh pa hi vet le pasal mong mong lungchang phatah a hung peng, pachat dinga lom tah ahina ho kaga ngaito na hile. Hijongle tunia hi upa neo jong umlouva, pa le nu lungdamsa vuina dinga kin la thei a kichol ngah thei Mamang teni jong tunia vang le ham tamtah chang ding kagel in, ipi hile chelang chu eihon ihet in akihe tapon, hijongle thil umdan chu kapohna jeh a chelang jong chu kan toh kha ahin tin, ipau lungdamsa hi tunia hi hilai muna kona hi lhan muna vuilim dinga atahsa mel imu talou diu ahin. Pa hin lai chu geldoh ding, geldoh ding tamtah ahung um intin, athusei jong ilunga ichin tamtah ahung um intin, ipi ipi ana sei am achate jui dinga, chule inam a dinga ipi ipi thuchang ina dalhah peh uvem ti hi tuni hin hiti chu ahitah jeh a pamai umtah, i umtah ahitan. Hijongle umkhom thei talou ahitah jeh uva hi lhan muna dinga hi alhasana eitohsah pa, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin alungdamsa hi kan lhadoh tan ahi. Tunin ipau, ijabolnau, atahsan eihoupi thei tahih jongleu, alha nei ahi jeh chun ama lha ilhahnau, lei chibai nunung pen in hiche insunga kon hin ahung khom, alungdamsa um a ho jouse, nu le pa, pi le pu, Pakai lhacha ho jousen jong iban jeh in ipa, ipu, ijanauvin lei chibai nunung pen vetsahnan iban jeh in galhau te. Chuchu hintin, taona kaman ma in lhacha ho in kong chu hin sutup uvin tin, chujou tengle lhahdohna taona khat chu ana mang u hitin. Lhan lama jong ache thei thei ahithei ahile, che khom leu hen ti kin jong avela kan tipna ahiuve. Hijeh a chu tuna hung khom jousen ipa, ipu hi ana hechen lou tamtah akim maithei, ahivanga hi athina mun alung chung ihung lhun a athusim ivet le, it le pamai umtah, chule jabol dinga lomtah, ipu ipa te ho thusim kisutna a isim le, sa ai thei, pasal phatah ahina ho akimu in, gel le pamai um mong mong kasa in, athusim kan sim a kipatna chu kagel le, i umtah jana peh ding lomtah ahina ho, eihon jong ijabol uvin, asempa jabolna in ilungthim cheh a ana ngah jing u hitin. Inneite dingin jong, mi vangpha nahinau, paman tamtah nanei u, pa lamhil thei nanei u, pa thusim semdoh nanei u, navangpha uve ti hi themkhat kan seibe hintin. Seibang hin, lhacha hon kong ahin hetup, ahin suhtup teng le taona khat chu Pathen koma kan man ding ahin. Inneite dinga jong ahung khom jousen lungthima lhamonna anei uva, ama hin chan, ama dam chan, atute akhanga jong ahung kisehdoh a, insung vang le ham in ajui uva, pa khat adalhah ahi. Tunin seikhel kinei le pa gao, gaosepna chan thei, hi le gao pu thei ahita, tijat umtah ahi. Hijeh chun kei chapang in tunia hi tamtah kan sei hi, kaseikhel um ding ahin, kasei val um kha. Pathen in kei jong kingaidam intin, hijeh a chu insung mite vangphatna, hamphatna, athah a chan theinau hidingin jong avel kahin sei ahi. Damsa na jong, thusap jong inei tauvin. Ipi hile tuni a chomkhat cha akicholtona hijongle, inlum adalhah ding ahitah ding ahi. Pathen koma ibonchauva thalhengin kin taona hin mang kate, mipi ho jong nalunggil cheh a taona hin mang kate. Eingailu, eilungset u, eisem u le eisao a, o hatchungnung ka Pau Pathen, tuni hin ka pu leng David chun mihem hi ipi jeh a nang hibanga nagel khoh ham? Nangin ama hi Pathen sanga themcha neojon nakoijin, thilsem jouse chunga vaipohna napanseh e, ati tobang hin, tuni hin mihem hi moh thi thei, moh mah thah thei kahilou dan ho, na-it pen, naboipi pen, nakisah boipi pen mihem kahiuvin. Tunin jong hiche mihem nasem lah a chun ka pa ka pu jong, Pakai, naosen in lei mihem in nu oi sunga ahung kijil in, nana pensah in, nana khansah in, themna hetna nana holsah a, lei kholjinna a, ana kholjin sunga jong, Pakai, lungchang phatah a, kitah tah a, thohhat tah a hinkho ana man a, Pakai, hitobanga chu hinkho ana kalsonna a, thusim tamtah ana dalhah a, tunia alei kholjinna hung kichai a, alhagao kicholngah ta dinga, atahsa alhagao nakhan tah jeh ahi. Alungdamsa nangma lim le mel bena hi tunia inmun a kona lhahdoh ding kahi tah jeh u hin, aumna insung, Pakai, achate, amoute adalhah ding, achenna chomcha hijongle ahung khosahna, ahung kicholngahna khosung houbung mi eidalhah diu ahitai. Alungdamsa hi nangma jabolna alhanmun a dinga hi, Pakai, pu ding, kitol ding kahi tah jeh u hin, insung hi thip le dap ding ahi tah jeh hin, nangma Lhagao Theng lhamonsahna ngaichan tuni hin nacha keiman insung mite din nakom kahin taopeh e. Hiche ka pa ka pu hin thusim tamtah eina dalhah peh u hi, Pakai. Insung phung sung nam sunga dinga jong hin juipeh nalai ding ahingchang ho ka um nalai uve. Ka pa natoh ban ho hi tongmol so ngei dingin jong, ama toh ban ho hin tong thei ding, ka chi ka nam uva hung kiseh peh nalai ding tunin, ka pau lungdamsa chunga hin nakom kahung taovin ahi. Pakai Pathen, tunia hi ka it mama uve, ka homtho uve, ahinla asempa nangma thu ahi tah jeh hin, ima keihon kasei thei tapouvin. Nalim namel bena nacha hi Pakai lhanmun a dinga kapohdoh kon uva, insung mite kana lhison ho jouse hi nangma Lhagao Theng lhamonsahna hin ngaicha in, Pakai, adalhah achate amoute, atute khanga jong hiche insung hi nangman Pakai, akhang akhanga hetthei dinga miching, mipha, mihoi kisepna, hop lentah a, lunggel lentah a vaihom thei ding kisepdohna insunga dinga nalhacha ka pau adalhah insung hi phatthei hin boh ding avel kataovin ahi. He Pa, tunia hi nathu kasimdoh ho jong phatthei neiboh peh uva, tua kamaban u kin gon kanei ho, lhanmun chana boi lou hela, nohphah lou hela, kin ho neichaisah diu napanpi na ngaichan, insung mite lhamonna napeh ding, tua kavaikon nadiu lhanmun kajot nadiu neilhonpi peh uva, kahinnau nangma khut a vopsah, tun ahingchang adamchang hon kapau kapu lungdamsa ka-up thei uva hi, Pakai nangma in ahingchang adamchang insung mite lhamonna napeh dingin toh, tuchan neipuinau kipa thusei maban eipui peh kit ding napanpi na ngaichan, lhamon lungmonna insung mite nahin peh dingin, hitiho jouse dingin eihuhhingpu Pakai Jesu mina nakom kahung tao ahi. Amen. Ana ngai u tin. Korinth khatna bung 15 chang 42 na a pat na hi sim le, hiti hin Pathen thu a ana kisun in, athi ho thokit jong hitobang chu hiding ahi. Mon mang thei a kivuilut ahin, mon mang thei louva kikaithou ding ahi. Jum le ja thoh a kivuilut ahin, loupina kikaithou ding ahi. Lungdamsa kivuilut ahin, thahat tah a kikaithou ding ahi. Tahsa voupu a kivuilut ahin, lhagao tahsa voupu a kikaithou ding ahi. Hitia chu mon mang thei hin mon mang thei lou chu akivon a, hithei hin hithei lou chu akivon teng le, Pathen lekhabu a kisun thu cheng, Jonan thina avalhum tai. Vo thina, najona hoiba ham? Vo thina hoiba ham, nami dena kiti chu vuilhum ding ahi. Thina mi dena chu chonset ahi, chonset thahatna dan thu ahi. I Pakai u Jesu Christa jal a jona eipeuva Pathen chu thangvah in um hen. Pathen athu loupi tah avelin ibonchauva ding phatthei boh hen lang. Tuni a vannoi a hou tamtah aumin, thinung kinepna neilou tamtah aumin. Christa tahsan Christian ten Jesu Christa thi le thokit le vana akal a hung kit ding tahsan ho jouse dinga hi, hiche thina hi thina tahtah hilou ahi. Hia chu lhanmun jong hi nikho khat le loupi tah tahsa vou kitu lhagao voupu a athona ding mun loupi tah ahi ti hi tudang khom hon jong ihetsau hijongle, tuni a ipau hi tahsa chu athi tiu ahin, alhagao le atahsa kikhen bou ahin, alhagao vang asempa kom jon dinga kiladoh ahi tah jeh ahi, eiho thaneina ahi talou jeh hin, tuni Tahsa bou kitu lhagao bou kaithou ding, menmo a kitu loupi a kikaithou ding ti hi ahi. Christian te ivangphat nau hi, nikhat teng le hiche thina chunga hi idin diu, hanla isah diu ahi ti chu, tuna i Bible, i Pathen thu hin asei hi. Ipi asei em? Vo thina, najona hoi ba ham? Vo thina hoi ba ham, nami dehna? Kiti chu guilhung diu ahi. Hijeh chun Jesu Christan hiche thina gal hi, tahsa thi jongle lhagao ahin kit diu. Gal lentah, gal thupi tah eina jopi u hi. Tuna Christa tahsan jouse, hiche thokitna ni loupi ngah ding ihi tah jeh uva hi. I pau jong hichea koi jongleu hen alung damsa bou. Leiset a kisem, leiset soh kit ding ahin, alhagao vang kibui tha lou ahi ti hi. Tuna tahsan chate jousen ihet u hi. Hijeh chun insung mite hon jong, i pau, i pu, hilai mun hin akibui je. Ka pa lunglupna hi, ka pu lunglupna hi, tuna hi nikhat le hilai loupi tah a ka pa lhagao a hung thou ding ahi ti melchihna lhanmun ahi. Toh kilhon a hi, tunia asempa jabolna in mun a kipatna mipi hijat hin alungdamsa in jui uva, hilai kal lha a eihon aban ijui thei talou ahi tah jeh hin, ama jabolna hilai chan ihung nah uva hin, lhanlai hon jong thachol tah a ana lai uva, kilom tah a i pau lungdamsa koina ding hi hichan ana sona uva jong hin, lhanlai ho chunga jong kipa thu isei nau hin tin, ipi hile tunia Bible chang isimdoh ho hi ilung uva ana gel u hitin, thokitna ni loupi melchihna mun ding ahi ti pa hi achaina kaga sei hin tin, ipi hile tuni nikho hi eiho dinga jong kana nikho, lunghem puldouna nikho, chule insunga jong mitsin khojinna nikho, pa khat kum tamtah hung dama insung ana dalha, thip le dap ma hom ding ahitan. Chule jingkho hung vah le kanomna, jan muthim kanomna, hitobanga chu hung um ding ahi. Hiche jouse lhamonna pe thei ding chu i Pakai u Jesu Christan thu loupi tah khat eina dalhah peh u chu ipi ham ti ahile, John bung 14, chang 27 a chun, kalungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi. Nalung u donsah hih un, kei jong kicha hih uve, ati pa hi. Tuna insung mite hon jong, tunia i pau lung chunga hi lhamon konna Pathen, lungmon konna Pathen, vang le ham aban in pe diu Pathen ahi ti hi, tuna avela lungngapna inei diuva Pathen thu iga sem u hintin, ipi hile tuni hilai lhanmun a hin asempa Pathen jabolna i pau lung hi Pathen mina vuilimna, vuina kin ilah ding tah jeh u hin, tunin alhachan a eitohsah pa, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, tuni nisim 8, lha 12, Pakai kum sim 2025, tuni dan tah hin i pau hi vuilimna kanei tan ahi. Lei chibai nunung pen in mun a kicholngahna in nei tauve. Hiche lhanmun a, lhan lama mopo hon jong ana vuh diu ahin, Pathen mina ivui u, thusapna inei u toh kilhon ahi. Akimvel a, anai lama um hon, leitum, tongtum a i pau vaihahna, alhadamna ding hin, hitobang chun avaihah, thei thei vaihah u tin. Chule akimvel a um hon jong hiche nunung pen chibai, i pau, i janau, nunung pen lei chibai bohnan, gal a um sesen khut jet lam hin tung u. Chuchu hintin, ajou teng le lhan lama mopo hon kitup keicha ana vuh chai teng le, achaina toh taona khat chu anunung pen ana mang u tin tun. Lhan a mopo hon. Mi genthei keima lena ding chu Lalpa hoigam lei kinepna. Vaiphei nisim 19 lha 4, Pakai kumsim 1938 na ana penga, tuni nisim 8 lha 12, Pakai kumsim 2025. Hiche hi adamsung kum ahi. Hitoh kilhona hi tuni hin nangman nangailut pen mihem lhagao ahi. Tuni in hiche kapau Haokhothang ama jong kum 87 leikholjin ahinkho nahin puija, Pakai atahsa lhagao nakhan tah jeh ahi. Nasemsa nakhutsim alungdamsa hi hanmun chana, nachate hingchang hon nangma jabolna a kapau lung hi bakan koi tauvin, kin ho jouse kan chai tauvin. Lhanlai ho jong kisukha kitongkham lou hela, kilom tah lhan ana laichai uva, kapau kapu lung jong kan koidoh thei tah jeh uvin. Boina ima dangin eilepdan lou hel uva, go le mei ho jong nohphah nam lou hela, Pakai, kin ho nangman eichaisah u kipa thu seina min kan thangvah tauve. Mabana insung mite kana lhisona hi, nang alhembi ding nang Lhagao Theng tilou hi, keiho mihem in kalhembi jou pon, kanu ahin, ka u kanaote ho ahin, adalhah insung hi thip le dap ding ahi tah jeh ahi, nangma lhamonsahna jong insung mite kan thumpeh uve. Hiche kapau lungdamsa kikoina kivuina lhan chunga jong hi, jan thima semu theilou lhagao gilou jong natong lou dingin hiche lhanmun hi nakhut theng kan lhandoh uvin ahi. Nikhat tengle athusim anunung pen hi insung miten jong apau apu jabolna a lhansung andohpeh tengule pa thusim kiseina hung kichai ding ahitai. Hiche chan chu tongdoh dingin jong insung mite phattheiboh kataopeh in ahi. Aman adalhah ason apah ho jouse akhang akhanga Pakai, ama jong miching tah a nasem a, themna ana kihol a, vaipo khat, vaihom khat, japi homa natong khat ahi. Ama son le pah ho a jong, atute khanga jong, hitobang kapa kapu tobang kisepdoh nalai dingin tunin alhan chunga hin nakom kan taopeh in ahi. Pakai kin jouse neichaisah nau, hichan neipuina ho toh dinga Pakai ngansena ho nasoh kin jong kan tohna, tohkhel, seikhel, amkhah nei ngaidam in. Insung mite dingin lhamon lungmonna, vangphat hamphatna joh hung lhung tahen tia, kanu jong Pakai, an neipu ngaitah in adalhah ahi. Pakai, ama lhembi thei ding hi koima ka umpouvin, nangman ama le atu acha moute jouse chunga lhamonna napeh dingin toh, tunia kapau lhan chunga kin ho jouse neichaisah nau akhumkhana, mabana insung mite lhamonna napeh dingin phatthei tintang hin koupeh kit in, hitiho jouse dingin eihuhhingpu Pakai Jesu mina nakom kahung tao ahi. Amen. gam ngai chu.